qué pana. A mí no me hace falta decir vulgaridades para humillarte, porque con mi creatividad y mi profesionalismo me es suficiente para darte ejemplo de que soy gente con clase, cosa que tú no posees. Amigos del frente, aquí con ganas de reventarlo. ¿Qué pasó? ¿Te asustaste? Aquí llegó el que hace que se meen. Aniquilando a la competencia. DJ Yonathan, roncando duro. Escuchen esto. Destination unknown. Aquí yo vine a competir. Destination unknown. Cópiame esta. Destination unknown. We left the city, the pollution, the crowd. The air is clean, your ocean's blue. I love that sound. We're happy for this destination we found. And if you want this, you can follow me. Let's go. Follow me. And let's go to the place where we belong and leave our troubles at home. Come with me. We can go to a paradise of love and joy, a destination unknown. DJ Yonathan. Destination unknown.